Pag-araw gayan mga mayo kang kabistado. Halimbawa, pesta ngayon dyan sa kataid ngayon ng barangay. Mayo kang kabistado. Tapos, para pasluong ka sa kakalon. Tapos mayo ka mga kabistado, makikifiesta ka. Maglako-lako ka lang duman sa harong ni Kapitan. Magturutindog ka lang duman. Ano? Mag-ikim-ikim ka lang kang kamot mo sa kilikili mo, magsipa-sipa kan dyan, lata sa gilid kan harong ni Kapitan. Halawig din sa rong oras dyan dahil ka maalok dyan na magkakan. Ano? Eyo, halawig na. Halawig na duwang simana dahil ka dyan alokon na kumakan. Totoo yan. Mag-istambay ka sana dyan sa may, sa may gate bagay ni Kapitan Nindo. Dyan sa barangay. Gate bagay yan. Mag-istambay ka muna dyan. Magturutaghoy ka muna dyan. Magsipa-sipa kan lata sa gilid kan dinampo. Pagdai ka pa ng inaalok ni Kapitan mga pangga na kumakan, magrani-rani ka. Isug-isug dong ako. Rani-ranihan ko pa daw ngayon. Ano daw ngayon kung na maalok ngayon ako din? Ano kaya? Ang diskarte. Pag nagtrayumpo ka sa mission mo, inalok ka ni Kapitan, oy, madyan alog na digdidagos na. Kakala digdi. Magsinupog-supog ka pa man ngayon ng kadikit pangga. Magsinupog-supog. Sabihan mo, ay, iyo po, Kap, arachan sana. Happy hapon naman tulak mo siring kanyo. Arachan sana po. Arachan sana. Siyempre, kay puhan may dikit man na delikadesa, may magsirusinupog man ta, bako man araw kayo itong pakaalok sa emo, madyan na ngayon, dagos na, insigida, laog ka man tulos. Pwede. Yan ang inaapod na itikit, mga pangga, ang apod kayan. Magsurusinupog ka man muna ng kadikit, maghuruhapiap kanin na tulak mo. Iyo Kap, pakurok ko yan ko na, padurus-durus ko na. Arachan, dagos na sana ko dyan. An masakit mga pangakon sa sobrang pakipot mo, ata nganing inalok ka na ni Kapitan, an masakit kung tumaram si Kapitan, ako ngaya, sarong beses na nga ako maalok. Pag inalok ko ngayon, dapat nga, antimano, laog tulos ha. Sarong beses na ako mag-alok. Ay, iyo po Kap, madagos na po ako. Hayin po Kap, ang plato po nindo dyan. Baka lamang makanamit lamang kan kunyan. Hayin po ang plato nindo. Tapos tapos ka nang kumakan mga pangga, nakikakang kaduman sa harong ni Kapitan, tapos ka nang kumakan. Undiscarded ang mga pangga tanganing maka-take out ka baga. Uso baga yan sa mga baro-barangay, maka-take out ka ngayon, makabalon lamang ngayanin ka. Ngirit-ngirit pati si Joel, Pero, guilty. Undiscarded ang mga pangga nganing maka-take out ka ngayanin adobo, kaldereta, kunyan nga, dinuguan sa pistahan kay Kapitan. Tuyawon mo da mga panggaan handa, tuyawon mo. Halimbawa, may may salad nga. Kumbaga, focus ka na duman sa goal mo, salad, ang focus mong ma-take out ni Kapitan. Kakaulayan mo da si Kapitan, Kap, yan ngayon, salad ngayon, garo ngayon din na ngayon maagahan yan, ay ano daw ngayon kung pwede man makadara. Baka kaya nga Kap sa aga magpanos na yan baka pwede man makadarakan salad na yan Kap. Ano po. Tapos, siyempre si Kapitan man, kunyan man, constituentes baya. Alangan man, yung baga, constituentes. Masabi yan si Kapitan, ay iyo, madali lang tama ko lang ako din yung plastic tatawan ta nga take out nga uya nga, may nga yung problema. Tapos ikaman, ay, dahil na Kap, may plastic po ako digdi sa bulsa. Uya po. Dahil na po. May dara po ako digdi nga silupin. Dakula, large po ini, large. Araw kaya dapat dahil ka magsinupog mga tugan. Kaya, Happy Fiesta!
Sabi da nga ni mga pangga, kung pag makarakana da, ang sabi da, sa Amerika da, pag makarakana, ang sinasabi da, let's eat. Okay yan. Let's eat. Digdi da, sabi ko, iba man, pag nag-aalok baga sa Amerika, let's eat. Pag makarakana, let's go, let's have some dinner. Let's eat. Okay, together. Digdi da, sabi ko, iba man, ano ka mo? Barasog na kamo kan mga cellphone nindong Ha? Kaya ka mo makarakan? Ipakarakan ko ang mga TikTok ninyo sa endo. Anyway, happy lunchtime advance. Ang pinagkaiba da mga pangapag nag-alok ka da magkakan, may pinagkaiba da yan. Ang tukdo sa kuya kananay ko nagiromdom ang kukan panahon. Ngayon, nunoy, nung ka ngayang mag-alok na magkakan, nasasabihin mo, dapat ngaya, ang sasabihon mo ngaya, pag maalok ka magkakan, ang sasabihon mo ngaya, nagkaraka na ka mo. Arog da kayan dapat pirmi ang approach. Nagkaraka na ka mo. Patanong, Sala dahil itong maalok ka ngayon magkakan na itong sasabihon mo, dahil ka makakan. Pero baga, iba man baga. Iba baga Garo may ibang kapahulugan. Itong sentence na nagkaraka na ka mo kumpara duman sa dahil ka mo makakan. Garo habo mong pakakanon. Kaya iyon ang tukdo sa kuya kan magurang ko na pag maalo ka magkakan, nung kamong banggiton iyan tataramo na, dahil ka mo makakan. Alo kaya, tagaro habo mong pakakanon ang bisita. Anyway, ini mo na sa oras niya itong 14 kilometros na makalipas ang alas 10 din aga. An sa tuya pong energy headlines pag nga mga bareta na dapat nindong maaraman na dahil pwedeng sa aga pa kundi ngunyana. Mula sa Energy News and Information Center, narito ang headlines ng mga maiinit na balitang inyong matutunghayan sa mga nangungunang pahayagan. Unang mapapakinggan sa Energy Headliners. Energy Headlines. Energy Headlines.